BJP pu avelo, mane CPIML pu avelo, mane APHLC pu avelo. Karbi te Karbi lo, lasi ilitum kecherap nangji ke kenangsot. Laso apotsi nelitum Duarbagori APHLC pen ke la voting ingthan lapji pu abang ke nelitum chedondun thekthe, lasi arleng hian chunchot abang ke nelitum nangkroidunde. Lapen non het jong je hala glass corner atum chiri krehini alongle endet pusitame council asor pi apotsi non anta lamthe si ningjedundedetlo. Lasi haladak abang ke nanglitum glass corner atum ke nanglitum ke chojeng batjir ta lam chepudam thekthe. Lasi council asor abang ke ingdukpik keche kebe aso atum abang ke chojeng batjir ta chodirak ta un-e pu abang ke ladak si cheklangdaklo. Nanglitum la Holiman Bandar ta ho, la glass corner ta ho, atum abang ke nanglitum chun-e. Lasi kedamtang a-Sri Mongol along alam sitame pini arni anta trading license ta ingthan thekthe nanglitum council ko. Chitherak abang ave ma, lahai abang ke. Lasi nanglitum council kechariji ot avelo, lasi non ateng li pute, athe pi apotlo ma pute Karbi aphan kanghon kangjinso ave, nanglitum Karbi akhei aphan kepajokji, keraikomji a-leader atum kalilo, asongja atum kalilo pusi nelitum APHLC hoi pen nangjongdun. Athema nelitum APHLC pen ke non laso voreng kangthanji pu along abang ke nangkarjudun long pen sesame nelitum abang ke mekri jangphrup. Athe pi apotlo ma pute lahai non voreng ke-en atum alanglitum keplang atum kali. Kecho mo ave, kejun mo ave. Sitame ahok asakuri si kenangpilo bon pu alanglitum kitin pensi alanglitum sitame ave herek herak sitame keram kerong pen sitame nanglitum along laso avoreng nangkar-idun ajoine si alanglitum abang ke alongle phelang chepadoi sitame poisa pi pensi appointment enlo. Non abang ke nanglitum appointment lake fake, lake illegal pu nanglitum kipu abang ke lake chokche, lake adai abang ke komatlo pute hala nanglitum council asor, CM ta dolo, MLA ta dolo, lapen conservator ta dolo, lapen ke DFO ta dolo, lapen ke nanglitum la MLA ta dolo, Zone Secretary ta dolo. Nanglitum la abang ke chinine pupune nanglitum. Athema department, hala Ajit Rabha pu abang ta conservator tangdetlo gente. Hala ta council along kopusi nanglitum ke chinidundedet ponte. Hala ta department amonit lo, lasi nanglitum chinine pupune la abang ke. Muthe nanglitum ke chepajok, keche kebe aso kalidet ladak arleng atum si amonit pu apotsi nanglitum kethanji pu keningje achok. Komane a-Miya tong ho, Bengali tong ho, Bihari pu asonte nanglitum abang ke nangriri akeng klem lapji. Itim nangkether ta council nanglitum ke chingkir klingji. Sitame non ke arleng hijan pulo nanglitum abang ke chi-unchit pu amatsi non abang ke aduk kechinghoi. Laso abang ke nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong, NC Hill, West Karbi Anglong, nelitum do-an abang ke APHLC atum an ke nangchedondunde, nanglitum laso sakori abang ke thanthedet pen kepachiklem thulongji aphansi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong, NC Hill along keklem APHLC atum an abang ke nanglitum council asor aphan sitame nangchoningrilo. Jongsi nanglitum jongsi la klemkle li pute nanglitum accept se ba jinso ponpe pute mo nanglitum akai along sitame nanglitum tongrut tonghap sitame. Lasi nelitum la-an pen nangpachinisi nelitum Duarbagori APHLC hoi pen ke nanglitum council asor aphan nangthandun cholo ba Karbi Anglong arat aphan ta pachini thek cholo, kardom.